dilo dia lelo, balongi bakulu, balongi ba kunatu, manshi bua se ntuka ne disanka dia bungi bua kumanya bua se nuikale ba bungi badi basomba bua kulonda ndongamu wetu wa Kasaï munena eu. Tuzana ne kipatshila kunuakidila bambana ba mu Kasaï batukale benza di kumpala anyi di kumpala dia mianda ya mu Kasaï. Tshilejelu bakidila muena muabu Jean Berchmans Nkongolo wikala nunku mulombodi tshilonji wa Grand Kasaï Fondation. Mwanetu Jean Berchmans, wetu. Wetu, mamu Francine. Disanka dia bungi bualu baseke musangu wa kumpala nansha tukatinde mu tshibidilu bua ku ndongo mwetu wa Kasaï munene. Ndi mvuluka ni tshidimu tshishala uvua mungakidila muntu wa ndekelu mu ndongamu webe wa Kasaï munene. Tokojikiji kabidi ntshikidimu kabidi. Twajikiji kabidi, nkujingile tshili ndekelu wa tshidimu mulenga. Twasikidilwa. Beba bakulondi bonso. Twasikidila bwe mwanetu Berchmans. Mwanetu Berchmans, tuyakuyukila mianda ikale tangila dimikale tamba kwa kudinana mu nsombelu ya bana ba mu Kasaï. Pashishe tubuele mu mianda dimikale tangila Grand Kasaï Fondation mulombodibwa kudi mwene mwabu Denis Kambayi Tshimbumbu musomba dibe dilonda ndongo mwetu wa Kasaï munene. Mwanetu Berchmans, tupinganuka nani bualu musongo musha tubene ndongo ukale utamba ne tshiena bualu tshia dishilangana dikale munkatshi pa tshibindi ne tshibawu bua tshimbilo shilo bantu bikala batamba kubikila babu bavune nkonko ndambu bikala bele pa muandawu bua kuvuluija bantu ni kuvuluija bantu dishilangana dikala pankatshi pa tshibindi ne tshibawu bua situngunuka ne ndongamo wetu. Twasakidila, mamu Ngalula. Mvua muleja, ndi njadika ne tshibindi ntupakanyi ya mu disomba bilondeshile mikenji, bilondeshile bienzedi, bilondeshile ngikadilu ya bisamba bietu. Nunku padi muntu wenza ntupakanyi eyi bua kuyilongolola, badi bamufundila bibawu. Bibawu kibidiyi ufuta bua balongolola bibindi bivua imwenza. Nanku bibindi bidi bitangila nsombelu wa baledi ne bana, bana ne baledi, wa basela ne bashika, ne wa lwendu lwa bisamba bilondeshela ndondo idi bisamba abi bitwa ne bisamba bikuabu. Mwanetu Berchmans, bantu babo bikala batamba kubikila nana mwanetu Pierrot kuluseka lwa Belgique, kumbikila mwa mwambu ase mu misangu muna matunga babende padi usele mukaji mikala mu Kasaï kadi mikala musangu mukolele mu Mputu, mukolele mu Tshinsansa. Padi musele ufika musangu usonga udi ne franga ya bungi pitshila ya mulume, bikatu benza matuku awu wambila muluma ne kwata mfranga nyo yeyi lwa lukufila moto lukunsela. Est-ce que tshibindi tshima kubuela munda mua dibaka mukaji mufatula mfranga mupeshi mulumbu ase lwafila kwetu bua se bantu ko bamanye ne kadi bantu bamanye ne wewe kadi meme mukali mufile bikudi mulu mukaji musele mulumanye peshi tshibindi anyi tshibawu tshikadi mua kubuela munda mua jiko aji anyi? To, muaba kakwena bualu bua dibaka to. Si balunda batu bapeshangana, batu balambulangana bidi bena fotshaka bamba ni cadeau. Si muntu udi mua kusumbila mukwenda telefone, muntu udi mua kusumbila mukwenda mashini, muntu udi mua kusumbila mukwenda luhanga, muntu udi mua kuambula mukuta minawu bwani bulunda bwetu bushemakana kwamba ni tukale tusomba nzubu umu. Bintu abi mbulunda, kakwena tshia dibaka hanshaku. Kakwena mwandu wa tshibindi nashi wa tshibawu. To, balunda si balunda hadi basomba kudi anu badi basomba mu bukalanga bua dimanya dia malu anyi badi ni busomba bua bikale ni bienzanganyi mianda yakayilonda ngikadilu kampanda to. Nunku lelo batanda mala babapunga, lelo batanda mala babapunga, abi bidi balunda baluma babidi bidi bibafikile, balunda bakaji babidi bidi bibafikile, bidi mua kufikila kabidi mulunda muluma ni mukaji. Kadi kimbwani dibaka kufumina dikwetu didi ni mudibu badinyikila dina dia dibaka. Muluma ngudi bilondeshila dilondangana dia milambu mu dia budiku, udi bua kuamba ni mwana muisatu wa baluma alambula wa kumpala, mwana muitanu alambula muibidi. Kadi padi wa kumpala udi bubalambula ki bualu kayi bakulu bantu kuamba ni balambula nkola nkola penda walambulangana. Wewe wa kumpala udi bubalambula kudi muisatu, mushindu wa kumupingajila mulambu eu, bualu kulambula nkuswika kuluka bulela kukolesha bwena muntu. Nunku wa kumpala wawa udi bubalambula diba didi muisatu udi muselesha mwana umulambula biumewu wenda mwana wa baluma ukeba kuselangana wa kumpala wawa wenda mwana wa baluma udi ulambula penda udi uselela wa baluma wa muisatu eu wa kujadika ni mbwena muntu kushindika ndondo wa milambu bilondeshele dilondangana diayi. Anyi bidi mua kuenzeka ne, biuma bivuabu balambula tatu au mmubibueje mu kalasa ka muana pamutu pa kumuselela nabi. Kuamba ne, muana atungunuka, ajikija tulasa, aya kumpala, ki mukaji ungamuseledi. Makuta a ku tshisululu tshia mumpala muende adiselela nawu. Tatu mmumane kuela muana au lupemba alu. Muana au udi mua kujikija kalasa kende difutu dia kumpala, kulambulaye baledi. Kadi kubangila pa difutu dibidi, yeye kubanga kudilongolola bua ne asela mukaji, bualu ukavua mumane kupeta lupemba kudi baledi bua ne, biuma bivua bua kumuselela mukaji biabuedi mu dimulongolola ne afika ku bantu, ikala muntu wa nsongo, tshisulu tshia ku mudimu wende ki tshiamuselela mukaji. Tuasikishile muanetu Bergmas ne manda muntu tshia bitekete ne bitulu. Mvuluka muanetu Jeannette Kapinga ku luseke lua Nsumbula uvua kabidi mubikila muebeji wa bua se uvu ne muluma Mulume wenda kulu kunu ku Tshinsansa, pakushalayi bua kunenga matuku a bungi, kulu kupetangana ne muntu mu lupitapita. Pinye mulume kulu kutumaye biumbu bua se balu kumusila. Uvua webeji bua se udi mua kuambila mbayenda anyi peshi udi mua kulama. Kadi pikala mulamba wewe kupetangana ne mbayenda, tshidi mua kujula bibindi munkatshi mua anyi peshi udi mua kuenza bishi? Tudi tuakula tshiluba, tuakula maluba, tuakuila baluba. Muanetu Kapinga, muluma uvua mumushiya uvua mumusela anyi? Bavua basomba nenda disomba dia bitudi tuamba ebi bia mukaji mupatula makuta anyi muluma muangula diboko dijukila ne ngayi kasela kayi ne lupemba kayi ne diyi dia diku bualu mukaji udi wamba ne ngasedi mukaji bua kuikala yi wa bakishi anu kuikala diyi dia diku. Diku difile diyi bua ne lupemba luvua lukuele ne udiselela mukaji, tudi tulujadika, tuyaku tusele mukaji awu. Ne biuma abi ki ngwewe udifidila to, udi upesha diku, diku ki didi difila biuma bua kusela mukaji bua ne washadi wa diku. Kadi mu bienzedi bidi bena lelu, muluma udi uya katuilangana ne mukaji ni nkuepi, anu bualu udi ne makuta mu tshibombi, wambila mukaji awu kuenu badi balomba tshinyi? Wambula makuta a ufila anyi wela mu enveloppe utuma mukuenda ne aya kangatshila ku agence. Tshintu atshi batshibikila amu ne ndibaka. Atshi mbulunda. Kadi pasoyi kusela mukaji wa bakishi napingana mu bienzedi mu kabukulu mutubu benza. Uvua mua kunselela tatu mundedi, uvua mua kunselela tatu mukulu, uvua mua kunselela ntutu kansanga wawu. Udi mua kuikala ne makuta ebe pamutu a kufila mukadi bena lelu balomba tenta muzubu tenta pambelu. Bakuambila ne, Fila dolare tshinunu tshijima. Wewe kuvua ne yeba 360, tutue bakukueleleyi 20, ki lupemba lua diku. Diba adi udi uya kafila biuma ne diyi dia diku, mukaji au mmukaji wa diku. Kadi wewe mumone diku bu kantu ka kadingidingi, bu kasosa ka kunuina ku mayi, bu mudi ne makuta, wewe kuambula anu makuta ebe kudiselela mukaji. Udi mua kusela nanku misangu tshinunu, kadi bua wewe kusela mpindieu mukaji wa mikenji, mukaji wa meyi wa diku, bidi bikengela kupingana mu kabukulu, kupingana kudi diku, bakuleje mudi kufua ne mudi kuya muoyi, bakuleje kua kuela dinu ne kua kuela kakala. Bua wewe kusela, mona mu kabukulu, mona muvua dilondangana dia milambu. Lelu utuafiki ukadi diba dia kusela, uvua ne tshia kukuselela ntatuebe kampanda wawu. Tatu au kena ne mushindu to. Udiela mulu udituta panshi upatula dolare yende itanu ukupesha. Udi ukuma, wewe udi wangata yebe yoyo idi ikengela ya biuma upesha tatu au ulala nayi mu nzubu utenteka yende itanu ayi. Yeye ke udi uvua kujuka kuya nebe ufila makuta au anyi utuma muntu udi uya nende bua akufidile biuma abi bualu ndiku didi disela ki ngwewe to. Paudi mudiselela mu bulunda buenu, abi mbienu bidi bishikidila mu njila. Bidi bifika kudi diku anu padi diku dibuela mu bualu abu. Nunku muanetu kapinga bilondeshile dikusomba kuvua basomba ne bayende, bobu ke badi bamanye mudibu bafika ku disomba muomumue. Bu yeye musedibue ku diku, kavua bua kuamba ne, Ngamonyi mulume mukuabu webeja ne, Mfile biuma, kadi ngenza bishi? Amu diyi adi ndindeja meme deja mushindu uvua dibaka dia mamu Kapinga ne mulume uvua muvua kuendakana kuneku. Mamu Kapinga si uvua mu bulunda muele meji ne mu dibaka. Bakavua bafile biuma kudi mulume uvua mulue kulueku. Bualu ki mbua kufila biuma to. Bualu budi bua biuma ntshinyi? Bidi bifumina penyi? Badi babifila bishi? Ki dibaka didi nanku mu kabukulu ketu. Biuma si makuta. Patudi tuamba biuma, tudi tuamba mu kabukulu mutubu binyika makuta adi aya ku bualu bua disela. Kadi katuena mua kuamba makuta adi muntu wela tshianza mu tshibombi anyi usinya sheke utuma muku wende ne nduya kangata ku banka, nuambe ne, mbiuma. Atshi ki mbiuma to. Muanetu Bergmans, ditaba anyi dipakanya kayi didi mua kulua munkatshi mua diku, munkatshi mua nsombelu, pikala misangu mukaji baselangane ne mulume kakuyi kufumina diumvuangana dia diku anyi bapatula mfranga ya mu mpaya uyi kufila kua ba mukaji kakuyi diumvuangana dia diku, mukaji au nanku ne mukaji udi basele kudi diku, pikala misangu bualu bua tshibidilu badi mua kupeta diapakanya imue mu nsombelu yabu anyi? Nabienzeka misangu ya bungi ne, mukaji wa mikenji udi ne mushindu udibu bamulongolola padi bamutelakaja mu nsombelu wa busombavi. Mukaji udi kayi wa mikenji to, au umubingila katamuka mbuwa umuela bibingu. Udi ubanda ne ditunga upueka nadi, ki munyangi wa mbanza ya bakuabu. Bualu badi bamutangila ne mmukaji, badi bamutangila ne mmusomba mu nzubu ne mulume, bamumona ne mmusela. Kadi mu bulelela bua kabukulu kayi musela to, musombela bulunda. Kadi mukaji wa mikenji wa diku muya pandi wawa wowu muya ka kadiata mikenji ku makasa, kakuena mene mikenji idi muya pandi udiata bualu mu bulunda. Badi bamona ngendelu wenda badi bamba ne, Kadi wawa si mukaji musela, kadi mudiye wenza nunku, malu anutu nuamba a bibawu akadi a mafi. Meme ndi mumona mukaji bamusele bamufidila biuma nunku, udi ne busombavi, udi ne buendavi, udi ubuela bibuelabuela. Kabavua bamusela mu kabukulu to, mbamusela mu bulunda. Bualu diku ndiangata biuma, diku ndiangata makuta, kadi makuta aa mmahanga kudi diku, bualu diku kadivua diyimanyina to, diku ki ndifile diyi to, diku kadivua diela luhemba to. Mukaji au mmukaji wa muana au mu bulunda bua bunsongalume, mu kusomba kuabu au. Kumpala kuende kakuena mikenji to, kadi mukaji wa diku kuende kumpala kudi mikenji, bualu badi bamutelakaja mu busombavi, diku didi dimubikila dimusombesha panshi. Butudi tumvua ebu bishi? Yeye kunulondela to, mvua mutuilangana ne mulume umvua nseka nende ku buana, kadi katuvua basambuka nyoka to. Patuamunyanganyi, uvua untuta tshianza pa dikaya apa, ke diba diamunyi bu. Kadi wewe mukaji musela, walekedi mulume awu akututa tshianza pa dikaya bishi? Bualu udi mukaji wa mikenji. Awu mukaji wa diku ngua mikenji, badi bamukandika ne, mulunda wende wa ku buana kena mua kumututa tshianza pa dikaya to. Kadi muyapandi utudi tuamba eu, awu si ntshikenya nkuba. Muaba wonso udi usomba, udi ukenya ku menu, uleja ne dibola, udi utua nkubu, ubanda upueka. Kadi mukaji wa mikenji udi ne wenda ngendelu, udi ne wenda nsombelu, udi ne wenda mvuadilu, udi ne wenda mushindu wa kuyukila ne bantu badi kabayi ba diku dia bayende to. Nanku badi bamumona ne mmutupakana, bobu batuishibua ne mmutupakana, yeye wamba ne ki mmutupakana, badi bamba ne kadi temesha mudilu ulamba nzolu. Padiye ulamba nzolu, nzolu udi amu nzolu udi bantu badia matuku onso eu, badi batenteka meyi. Mudilu udi mutemesha bua kulambila diku nzolu. Pawikale kuyi mumanye bualu, tudia nzolu eu asomba apueka ne dila. Kadi pawikala tudia nzolu eu wewe mumanye bualu mubenga bua kubuamba, nzolu eu padiye utua munda apatula bualu. Kinenu kudia nzolu. Meyi aa adi apeta bukole ku lupemba luvua diku difila. Ke bualu kayi mukaji eu padiye mua kudia ukadi ne, Eyi, mutu udi ungela mikenya, ndi mmona ku tulu bandonda ne mitshi kudi bakaji bua kunshebeya. Mukaji eu uvua musambuke biuma. Tuenze bishi? Muena mukaji kuamba ne, To, mundongoluelayi bilondeshila nsombelu uvua nende mukaji ne diku. Badi balongolola mukaji eu udi usomba ku dibaka diende. Diba adi udi wela eku upuluila eku, mumanye ne, tshiena mua kuidikija kabidi to, bualu matuku onso atudi tuamba a dilongolola aa, kena kabidi mu nzubu wa dibaka amu to, ukadi muanji kusombela kuabu. Badi bamona ne, to, ki mmudiate mikenji to, ke kupingana kusomba mu nzubu muende, kumulongololabu, yeye kusomba. Muyapandi kawena ku malu au to. Nunku mamu kapinga diandamuna dianyi edi, yeye ngudi mua kumanya kutangila muvuaye musombe ne bayende, kumanya muvua dibaka dienda, kumanya ne kadi tshikadiye ujingila dibaka dikuabu ntshinyi, bualu mulume au ki mmufue to, udi ku luendu. Yeye ke udi mumanya kudi kuela dinu ne kudi kuela dikasa. Tuasakidila muanetu Berckmans bua tshitupa tshia kumpala tshia ndongamu wetu. Tubuele mpindieu mu mianda ya Grand Kasai Fondation. Mmunyi matuku aa Grand Kasai Fondation ne balombodi bende bonso? Tudi bimpe, tudi biakane mama. Paudi umona tuetu bavuala bifika nunku, bualu tudi ne tshinyongopelu tshia lufu lua grand chef Kamangu Mulonza Nkunda Meji. Madilu enda Tuvua bajikula malaba wa dia dia lumingu wa dimue. Nunku ke bualu kayi udi mumona tuetu basomba tuvua ne malu a abidi, bualu bua lumu luimpe lua ne, mbanteka Premier ministre muikale muana wa mu Grand Kasai, kadi Samy Badibanga nteta. Mpindieu kuvua kumona pa bualu bua disanka dia Samy Badibanga ke budi bukoka lufu lua Kamangu Mulonzo, bualu uvua ku plateau wa television utanda wandamuna ne, Mbishi muayi bukalenga Badibanga bamuamba ne, ki muena Kasai mmuena Belge. Tshiji atshi ne muvua mundi muikale umutakanyina, mumbuka mu plateau wenza ne crise uya mu hopital ufua anyima matuku abidi. Ke bualu kayi tuvua ne tshinyongopelu kadi Grand Kasayi muimana kulu. Muimana kulu ne muena mulombodi wenda Denis Kambayi Tshimbombo. Ntolo wa majondo udi biakane. Wa lupita pidi kabuta musonji bedi ulonda ndongo muetu wa Kasayi munene. Muanetu Berkmansa, tuvuluka mushindu bateka kavulambedi muena muabu Samy Badibanga Ntita mu dimuteka diebe uvua disanka kampanda munda mua bana ba muena Kasai. Kadi matuku apita, bikala malu bu ditalaji musangu kanuena bikala basanka ne dimuteka anyi peshi bidi bikala mushindu kayi? Mua bana, diteka dia Samy Badibanga Ntita mu muaba wa kavulambedi wa ditunga mbualu bua disanka kudi muena Kasai yonso. Muena Kasai yonso bobu mua kuteka muaba au, tetu wa mutusanka. Nunku ngakuleja paudi wamba ne, bantu mbenza bu badi mashika mabuela. Si wamanyi muvua bantu bijuka, bisanka, bapatuka mu njila, ba gouverneur benda ne bitukutuku, ba Raymond Tshibanda Ntunga Mulongo bimanyina kulu, ba Denis Kambayi ba mobiliser bantu bua ne tuenzayi disanka dia ditshionkomoka dilelela. Kadi malu abidi avua kumueneka mbualu bua lufu lua Kamangu Mulonzi. Ke bualu kayi wamanyi Grand Kasayi muanji kuimanyika kakese bua ne katuena mua kuya ku disanka mubidi wa mfumu panshi to. Nunku tuajiki mfumu mpindieu tudi mua kutangila bualu bua Premier ministre. Kabutshiena amu bua Premier ministre to, mbualu bua Premier ministre ne bana betu bonso ba mu Kasayi badi babuela mu mu tshimamua-muanda wa mukalenge. Nanku bana betu badi mua kuamba ne badi bamona bu mashika to, mashika kaenaku to. Bulelela bua kuambilangana mutudi katuyi tusokokangana to mbua ne, bena Kasayi mbamone ne, mbenga yabu minene yonso ya bilobo ivua mu bukalenga mmisomba panshi. Bualu katuena mua kututa bikashi patudi tumona ne, Kasayi munene bushuwa badibu bateka badi amu bena Kasayi. Badibu bumbusha kabidi mbena Kasai. Tangila muntu bu mudi Evariste Boshab, tangila muntu bu mudi Raymond Tshibanda, tangila muntu bu mudi Maker Mwamba, tangila muntu bu mudi Denis Kambayi ne aba bakuabu bonso badi babuela baluangana mvita bu mudi ba Franklin Tshiamala, ba Ernestine Nyoka, ba Daniel Madimba. Pa kumona ne, bantu aba bilobo bindi mutela muaba eu mbantu bimanyinyi ba bantu, muntu bu Raymond Tshibanda Ntunga Mulongo muele diyi, Kasai udi witaba ujuka kulu. Muntu bu Evariste Boshab muamba diyi, Kasai udi wimana kulu. Muntu bu Denis Kambayi muamba diyi, ki mushindu utudi kuetu, bidi nanku. Tshisuku tshionso tshidi ne watshi ntambua. Kadi pa kumona ne, mu Kasai, Mbenga yonsu ya bilobu yetu, nyama ya ntambue ituvua tutekela muoyi, mienze bu mianji kupengama, bayipengamija au-delà wa mudimu muimpe wonsu udi bana betu bangatedi muaba eu bakuate. Bualu wa mutangila mu mianda katshia Denis Kambayi Tolo wa Majondo wangata tshienda tshibambalu, ditunga dijima ndikankakanangana, Afrika mumvua ne tudi ne ditunga didi babikila ne RDC. Bungi bua makopo adi mangata, mushindu udi bena manayi bazanjika, mushindu utuamonyi ulongolola malu a bansonga, mukosa bilumbu bia kuyimka. Alors que tuvua amu ne bantu bavua balombola tshibambalu atshi kuonso eku, katuvua kadi badi kaleji njila, ubaleja njila wa kuendela, kuja kasi batshidi babatuila mutshima kudi tupayi ku muinshi tulaka tuabatshidi muinshi balaka. Butudi tuamba bua Evariste Boshab. Evariste Boshab wamonyi apa wabuela mu ndeka, watuluka, wabanda, wapueka, watueka, watueka, too ne badi pambelu ba ditunga bibasama ku muoyi, bamuangatshila mapangadika mabi bua mudimu wa kalolu eu. Bidi bisama ku muoyi pa kumona muntu muenze mudimu bunene nunku katuyi mua kututa bikashi bua tshidi tshienzeka to. Bia muomumue bua dijinda ntunga-mulongo mvile wa majinda wonso Raymond Tshibanda. Pa kumona mushindu udiyi mutata bua kusukula Tshindidimbi tshia ditunga dietu pambelu mushindu udiyi mukuate mudimu mvula yonso eyi too anu watuluka muewu ndeka wabanda muewu watuluka muewu wabanda muewu muitaba munkatshi mua ditunga kudi bana ba ditunga bonso muitaba pambelu ponso kuena muanji kumvua ni batu bamuele dibua kuena muanji kumvua ni batu bamupenda pa muaba mbualu muntu udi udegager une force de personnalité qui appelle au respect. Kadi muntu bu nanku udi wamba ne, Tuseka, tututa bikashanyi. Kadi bobu badi bamba ne, badi amu ne ditabuja, badi panyima pa mfumu wa ditunga. Ki mudimu utudi tuetu bena Kasayi bimanyina mpindieu bua kuambila bana betu badi basue kumvua mashika ne, Too, kanusumpakanyi buabu bobu to, dilayi buenu nenu. Parce que bobu mbamane kuitaba ne, bobu badi baya amu ne mfumu wa ditunga too ne muaba wonso wikalaye musue ne baya nabu. Nanku tudi tuela meji ne, Tuamanyi kujika mfumu, mpindieu tudi tujululula bilobu bionsu, tuela kalumbandi kudi betu bonso badi babuela mu bukalenga, tubamanyisha ne natutuma mikanda ne mikenji ya ne badi ne muoyo wa kututua mpanda bua bulongolodi buetu buye kumpala. Padibu bapeta mikanda eyi, basumpana kuoku bua kutuandamuna ne lukasa, bualu kabiena bikengela ne bitamba kuangata matuku a bungi to. Kone balongolola difesto kampanda dia kuakidila Sami badi banga ne bana mu Kasai bonso badi kala munda mua mbuluma anyi bua tshimue munda bukalenga bua yo musangu. Kadi si. Bitu mu tshibidilu tshienu anu kuenza nanku awu. Lekela kubukila ngulungu mukuata lusengu lua ngulungu. Ki bundi mfuma ku diamba ebu. Mfuma ku diumvuija ku lukonku luwedi. Ngumvuija ngamba ne, mpindiewu tuajiki mfumu uvua mufu. Kadi tuimanye mpindiewu kulu, tupingaja mikanda ya disonsolo nayi bana ba muena Kasai badi mu bukalenga ne badi pambelu pa bukalenga Buanyi batutua mpanda ku bulongolodi bua diakidila dia kavulambedi ne bana babu bonso badi babuela nabu mu Bukalenge. Nunku bikengela ne benze kuoku lukasa lukasa bua kabitambi kulepakana to. Buetu tuetu tuvua tujinga ne bienzeka nunku nansha lubingu ludi kumpala patuamba kukuata ku ba Nsabatu. Muanetu Bergmans, tukatu batangile bitue ku ndekelu kua ndongo kua ndongo tukajika lukonko lua kujikija nalu. Misangu batamba kuboja bantu ba kabena bikala batamba kumvua bimpe to muanda wa espace Grand Kasai ne Grand Kasai Asbl ntshintu tshimue anyi peshi bintu bidi bishilangane? To bena tshibuejakaji, bena bitshikila tuboyo, bena confusion ki badi bamba bintu bu nanku awu. Espace Grand Kasai udi province itanu, Kasai, Kasai Central, Kasai Oriental, Sankuru ne Lomami. C'est ça l'espace Grand Kasai. Espace awu udi structure bishi? Udi structure ni province wonso udi ne balombodi benda mushindu udi ma province wonso a mu republique. Mpindieu patudi tuamba tetu bualu bua Grand Kasai Asbl, mbulongolodi budi kabuyi bua mbulamatadi to, Bua tshitungatunga munkatshi mua Kasaï munena, bana ba Lomami, ba Sankuru, ba Kasaï, ba Kasaï central ne ba Kasaï oriental basomba muaba umua, bamba ne bidi bukalenga bua mbulamatadi kabuyi mua kuenza, tuikala tuetu tudielela meji. Mu bulongolodi ebu mudi Denis Kambayi Tolwa Majondo bu mulombodi, bualu muana wa mu Kasaï occidental, lelu mushala Kasaï central. Mudi Archie Nkwembe muenji wa bualu Jean Berchmans Sokongolo wa ku Kasaï Oriental, udi amu Kasaï Oriental comme vice-president, mudi Clesse Mwepu Katombe secretaire general wa ku Lomami. Tudi balongolola bana betu bonso badi badi basanganyibua mu bulongolodi ebu, bualu tshidi tshintu tshidi bena Fatshaka bambe ne tshidi structure. Nunku badi bakuambila ne to Grand Kasaï Asbl udi buenza, kadi mpindieu espace, espace mumue ne ke badi babenga bualu espace kena structure, kakuena udi mua ku convoquer espace to. Espace espace onso udi ne gouverneur wende, espace onso udi ne ba leader bende. Donc ki ba, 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 badi bakeba confusion badi bakula malu a espace. Kadi patudi mu Grand Kasai tudi bashala bena muntu. Katuena tumona kabidi Lomami, katuena tumona Sankuru, katuena tukadi tudimona bonso amu tshintu tshimue. Ki buetu tetu badi basue kudisanga. Kadi babuludi badi bakula malu a espace bua kuamba ne aba n'Lomami, aba n'Sankuru, aba ki bena bitshikila tuboyi. Tuasakidila muanetu Berchmans bua dilukunda ngumu wetu. Ah, tuasakidila mamu Francine, meme ngudi kusakidila bikole muudi mumane kupanya mikolo bunene buanyi bufika ku mesebe. Tuasakidila balondi bonso ba ndongo moto Kasai munene. Tukufika ku ndekelu kua ndongo moto disanka dia bonso batulonda ba bungi. Tolo tuasakidila manza tenta kudi muenu muabu Pamphile Makana ku luseka lua biamua batambuluisha ku luseka lua bindidimbi. Tuasakidila kudi muenu muabu realisateur wa emission kuna Titi Tshilambu. Nzambi ya mulu anu tampana nafuna ku. Dibidi dilua kumpala ne ndongamu mukuabu wa Kasai munene ne malu mapia adi atangila di kumpala dia espace mpindieu Grand Kasai mujima. Takujikisha ndongamu wetu wa lelu. Twasakidila wa bungi Mama Chantal.